Astagfirullahaladzim. Gue lupa janjian sama Neng. Yah, jalan gue. Be, anterin gue yuk. Kemana? Gue mau ketemuan sama Neng. Ah, kagak bisa, gue ada urusan. Tolongin gue, Be, sekali. Beneran ini kagak urusan. Ya, elah, masa lu tega banget sih sama gue, Be. Kagak bisa, Til. Ini kalau bukan urusan penting mah kagak bakal gue jalanin. Aduh. Gue beliin rokok dah sama bensin. Nah, yaudah kalau gitu. Oh, yaudah. Terus urusan lu gimana? Gue cancel barusan. Oh, yaudah yuk. Buruan, Be, buruan. Buruan. Bawel lu kan diboncengin. Diem ya udah, yuk, buruan. Bang Rusdi kemana ya? Katanya janjian di sini kok nggak datang-datang ya? Itu, siap. Bener, udah nggak salah, yuk. Saya nganterin. Abang kemana sih? Anu udah tungguin juga, An. Iya, Neng. Abang ketiduran. Ya Allah, abang sampai lupa banget. Neng nungguin dari tadi? Iya. Ya Allah. Udah habis berapa gelas minuman itu? Satu. Oh, udah satu. Tenang, ntar yang lain abang terusin lagi kalau masih haus. Ya Allah. Sekarang si abang kesini kan cuma mau ngasih janji doang nih. Iya. Ya. Kemarin kan janji sama Neng. Sampai pada gepeng abang bawa injek-injek bawa tidur. Nih. Tuh. Apa nih, Bang? Ntar dan Neng bukanya di rumah surprise. Makasih ya, Bang. Iya, sama-sama. Oh iya, Bang. Boleh nanya kagak? Wah, gila, jangan kata nanya. Neng minta aja nih, abang adain sekarang juga. Iya. Mau nanya apaan sih? Emang bener ibu kota pengen dipindah? Oh, ibu kota. Iya. Kalau soal ibu kota, Neng, Neng nggak usah mikirin, nggak usah cemasin. Karena itu udah ada yang ngurusin semuanya. Siapa? Nah, pemerintah. Yang sekarang Neng kudu urusin, Neng harus pikirin. Kalau perlu diperjuangin. Iya. Bagaimana caranya? Ibu Neng sama ibu abang jadi ibu kita. Jangan nyolek-nyolek apa? Ayo, gila. Bensin sama rokok mana?